Nisoenggipa sakantikon North East Media Hub-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangko aganatna skang, katta bichongrangko aganatenga. Himalayao a·bri doaniko skie ra·na gita Garo Hills-ni sak 25 seokako man·a. South Garo Hills a·jani Chokpot Rongku dolongko galchipa. Captain Williamson Sangma Memorial Football Tournament-ko Sijuo a·bachengata. Jowaini anti cha·ram biaprangko rongtalata. Shillong Cantonment Board-o Gandhi aro Shastri Jayantiko manianga. Bilsi 10-na miarangni vote-ko BJP-na nangkujawa ine Assamni skotong minister agana. Congress MLA be·enni gita an·senggijaniko man·e jinmao gitila. Anga Cheno CH Marak, da·o koborrangko sulsul parakatenga. Meghalaya Tourism, Meghalayan Edge Limited aro Trek the Himalaya dolni nangrime Darjeeling aro Sikkimo sal 12-na ong·atenggipa Trek Leader Training Program-o bakko ra·na gita Garo Hills gimikoni sak 25 chadamberang seokako man·aha. Ia sak 25 chadamberangko Tourism Department seokaha aro ia sak 25 chadamberangoni sakbride West Garo Hills, saksnide East Garo Hills, sakskude North Garo Hills aro sakbride South Garo Hills a·jaoni ong·a. Seokako man·gipa sak 25 chadamberangoni sakbongade me·chikrang ong·a. Seoka man·gipa chadamberangna Sombar salo dingtangmancha video conference gita training-ko Turani Circuit House-o ong·atangaha. Aro uamangna Tourism Department-ni official-rang aro uamangna skie on·na seenggipa company-ni official-rang agan talatanirangko on·angaha. Ia program-ko ong·atanio Tourism Department-ni Assistant Director Bulbuli S Marak, North Garo Hills-ni Tourist Officer Trida B Sangma, West aro South West Garo Hills a·jani Tourist Officer Ava Sherin Sangma aro East Garo Hills a·jani Tourist Officer Marli Cheang CH Marak dongpae bak ra·angaha. Ia training program-ko ong·atani bidingo West aro South West Garo Hills a·jani Tourist Officer Ava Sherin Sangma Hub News baksa agangrikengon mikkangchi trek guide-ni kamko ka·na skenggipa chadamberangna ia program-ko ong·atenga. Aro ia chadamberangan Himalaya a·brio ian dakgipa training-ko Garo Hills-ni ra·chengna seenggiparangba ong·a ine parakataha. Ia sal 12-ni training-ko October 4 tarikoni a·bachengatenga ine talataniko on·angengon ia training-o uamang chubegipa a·brirangko doani bidingo skie ra·anggen ine Sangma parakataha. We have shortlisted about 26 trekkers, young boys and girls from all the five districts of Garo Hills. So in future, they will be the ones who will be, like, leading as our trek masters, guides also. So for them, we have kept this training, which is of 12 days. This will be in parts of Darjeeling and Sikkim. So that's all about it. And Meghalaya Tourism is taking care of all the logistics, all the support that's being given from the department. South Garo Hills a·jani Chokpotni Garoland State Movement Committee 2016 bilsio a·bachengate rikenggipa Rongku dolongko rika cho·ani kamrango ka·sinenganina nirok sandianiko dakangaha. Ia Chokpot Rongku dolongko rikanio simsakgija nigale donengani gimin ua songoni manderang chingo badi ka·aha ine NGO-rang talatangaha. Indake jen somaio uamang ia dolongko rikenggipa biapona re·ange niahaon ia dolongko rika cho·aniko daksrangkuja ine nikna gita man·aha ine uamang aganangaha. Ia dolongko rika cho·aniko ru·uta somairangna dondikatania namen nirok simsakgija nigalani a·sel ong·enga ineba ua janapataha. Indaken ia dolongko rikanio jako ra·e kamko ka·enggipa contractor-ko man·a dipet uni kamko a·bachengataichina aro ta·rakkale matchotatchina ine NGO-rang didiataha. Bilsi 7-na kingking department-ni manderangba nirokja ine angade aganataigen. Maina nirokgenchim ong·ode, ua matchotgijarangko nikgenchim ong·ode, bisongba didianiko dakgenchim. Unigimin salanti na·simangba department-ni manderangba ia ramako rurate, na·simangba nikgija dake dongnabe, na·simangba ta·rakkale ua kamrangko ka·na mol·molatpachina na·simangkoba mol·molatenga. Captain Williamson Sangma Memorial Trophy-na robol kal·susaaniko Sombar salo a·dokni Education Minister aro Rongara Sijuni MLA Rakkam A Sangma, South Garo Hills a·jani Siju mandal gitok kal·chakramo a·bachengate on·angaha. Ia robol kal·susaaniko Siju Football Association ong·atenga aro skanggipa kal·susaaniko Sombar salo Rongara FC baksana Mindikre FC dolrang kal·susaangaha. Ia kal·susaanio Rongara FC Mindikre FC-ko gol 6 chipe chegipa ong·aha. Ia robol kal·susaaniko a·bachengate on·angani somaio a·dokni Education Minister jinmana aganprakangengon ia Siju mandal gitok kal·chakramko re·baenggipa bilsirangni gisepon artificial turf-chi taridape on·ginok ine ku·rachakaniko on·angaha. Ia tournament-ni final ba bon·kamgipa kal·susaaniko re·baenggipa October-ni 25 tariko Captain Williamson Sangmani siani salko maniani bak gita ong·atangjolgen. After joining ICFAI, my faculties, they have trained me so well. I have gathered immense knowledge and confidence. The ICFAI University has given me opportunities, skills, and experience to make myself capable of where I stand today. In UG programs, we offer BBA, BCA, BCom, BTTM, Economics, Political Science, Education, and English. For PG programs, we have MBA, MCom, MCA, MA English, Political Science, Education, Garo, and MSW. I'm a student of tourism. I'm a student of management. I'm a student of social work. I'm a student of IT. I'm a student of humanities from ICFAI University Tura. Sombar salo Shillong Cantonment Board-oba Mahatma Gandhini atchiani sal ba Gandhi Jayantiko maniangaha. Aro ia salko manianio Cantonment Board-ni CEO Ayushman Maurya Cantonment jolo songdongenggipa manderangko rongtal an·tale janggi tangna gita ku·mik chetaniko dakdilangaha. Ia salko manianio Mahatma Gandhi aro Shastrini noksarangoba dingtangmancha pulrangchi mande ra·pilskanirangko dakangaha. Gandhi Jayantiko manisamsoani bak gita adita salrangna skangsan Shillong Cantonment Board-o songdongenggipa manderang an·tangtangni dongchakenggipa biaprangkoba jinma rongtalatangahachim. Aro Sombar salo ia salko manianio uamangnaba dingtangmancha mande ra·pilskaniko dakangaha. Sombar salo Gandhi Jayantiko maniani bak gita West Jaintia Hills District Administration, Jowai Municipal Board aro Jowaini dingtang dingtang biaprango bading chiwale cha·enggipa dolrang baksa Jowai jilani ning·o donggipa anti cha·ram biaprangko jinma rongtalatangaha. Ia rongtalataniko West Jaintia Hills a·jani ADC Dahunlang V Lyngdoh dakdilangaha. Aro iano Jowai jilani dingtang dingtang biaprango songdongenggipa manderangba bak ra·angtokaha. Jowaioba ia Swachhata Hi Seva programko re·anggipa September 15 tarikoni na·bachengate Octoberni 2 tariko matchotataha. Aro ia anti gnina dingtang dingtang programrangko ong·atanio bak ra·giparangna ia bon·kamgipa salo mitelpilani chin gita certificate-rangko on·angaha. Da·o re·baenggipa bilsi 10-nade a·kawe jolrango songdongenggipa miarangni vote-ko BJP-na nangkujawa ine re·anggipa Robibar salo Assam a·dokni skotong minister Himanta Biswa Sarma parakataha. Sarmani aganani gitade bilsi sokgijagipa bi·sarangko bia ka·atani aro uandakgipa kamrangko bon·ate an·tangtangko gital daktaikuja skal uamangna miarangni vote-ko nangkujawa. Assamo bi·saoni bia ka·ataniko chu·gimik bon·atna komibeoba bilsi 10 nangkugen. Aro uni ja·mansa miarangoniko BJP vote gilamgen ine janapatengon, je manderangan una aro BJP-na pu·ongenchim, sakgni ba sakgittamna bate bi·sarangko ba·jachina ine Sarma aganaha. Agartalani Congress office a·palo jinmana aganprakengmitingo Congress MLA Sudip Roy Barman gitik gitak be·enni gita an·senggijaniko man·e gitile ga·akna am·ahachim. Indake uni skiprakenggipa podiumo dandane dongako nike dakchakaniko on·a Congressni dilgiparang dariangaha. Ia a·sel Sombarni salpaksao Congress Bhawan mikkango jinma tom·dake dongengmitingo ong·aha, jeon dingtang dingtang chakpagipa political party-rang jekai Tipra Motha, CPIM aro sasono ong·enggipa BJP-ni dolrang bakko ra·na gita re·baahachim. Ia a·sel ong·ani ja·man joljol Barmanko uni dongram nokona Congress dilgiparang rimangaha aro uko doctor saksa name porika ra·e niaha. Ia a·sel ong·na skang Barman Mahatma Gandhini atchiani salo a·songni pagipako gisik ra·e mande ra·aniko mesokna inenba Agartalani Gandhi Ghat-o re·jomaniko dakangahachim. Iarangsan da·alni koborrang, nisoanina na·simang sakantikon mitela.